ɖe le ŋdi keŋ ya. Mawu yra didiƒenukpɔlawo. Mawu yra ame sia ame le Kristo Yesu me ɖe eƒe amenuveve eƒe dɔ yiwo katã be lɔ le míaƒe agbe me la ta. Game su be míatsɔ gɔmedzedzea gblẽ ɖe Mawu gbagbe la ƒe asi me. Míawɔ ɖeka míado gbe ɖa. Yehowa Ŋusẽkatãtɔ, amenuveve ƒe Mawu, míaƒe kplɔla, míaƒe ŋusẽ, míaƒe dziɖuɖu, míaƒe tɔtete, míeda akpe na wò le ŋdi ya ɖe dɔ gã yiwo katã le ewɔ le mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe me la ta. Míegblɔ na wò be akpe le ŋdi ya, elabe wò ŋkɔ lolo, wò ŋkɔ etri akɔ. Wò ŋkɔ keke, wò ŋkɔ nye nyateƒe, wò ŋkɔ nye dziɖuɖu, ɛ̃, wò ŋkɔ mea klo sia klo dzena, ye aɖewo katã ʋunɛ be wò ɖeka koe nye Aƒetɔ. Le ŋdi ya, míetsɔ nuwo katã ƒe gɔmedzedze agblẽ ɖe wò Mawu gbagbe la ƒe asi me. Mawu gbagbe, va pra control, ye nàɖe zɔ le wò nya me. Va kplɔ mí le ŋdi ya, nu yiwo katã míawɔa, míawɔe le wò ŋkɔa dzi, ye wò ŋkɔ negbã ɖikawo le ŋgɔ na mí. Wò ŋkɔ nede se na ŋusẽ yiwo katã melɔ̃na bena eviwo nawɔ nu wòade go o la. Wò ŋkɔ nede se na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kristo, míebia be wò asi newɔ aʋa, neɖu wò asi viviti ƒe dɔwɔwɔwo dzi, ne wonye gbɔgbɔ makplɔ kpe ŋkuwo, eye wo katã tsia tsitre ayi aʋalawo dzia. Míekɔ ʋua tsrowo le ŋdi ya, eye míenya woƒe dɔwɔwɔwo ɖo ɖe aʋli me. Míede se na woƒe nugbeɖoɖo ɖe sia ɖe. Gbɔgbɔ Kɔkɔe, míetsɔ gɔmedzedzea de asiwò me va kplɔ mí. Nye nuwua míatsɔ tsi kɔkɔe na wò ɖaa, le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me, eye míedo gbe ɖa sia. Amen. Míesubɔ wò, Aʋafia Yehowa. Wele kɔ kɔkɔe. Míesubɔ wò, Aʋafia Yehowa. Wele kɔ kɔkɔe, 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 kɔkɔe. Na Mawu. Yesu bawo aʋafia Yehowa wele kɔkɔ ɔkɔe. Aʋafia Yehowa míesubɔ le ŋdi ya. Aʋafia kalẽtɔ míetsɔ bubu na wò le ŋdi ya. Míetsɔ míaƒe dziwo kɔ le akpedada xawo dzi na wò le ŋdi ya. Míetsɔ míaƒe dziwo Kɔ bubu tsɔ nɔ le ŋdi ya ɖe edɔ gã yiwo katã wɔ le Vérité Affranchie be hamea ta papa. Míeda akpe nɔ le ŋdi ya ɖe amenuveve ƒe dɔ gã yiwo katã le wɔ, ɖe dzi gã yiwo katã le ɖu na mí, ɖe lɔlɔ̃ yi ke le ɖe fia mí le hamea me, ɖe ale yi ke le wò amesiamina ƒe agbe ta kpɔm. Ele srɔ̃a kple viawo katã ta kpɔm. Ele woaƒe aƒea katã ta kpɔm papa. Oo, míetsɔ bubu na wò. Ɖe hame bliboa katã ƒe agbe ta, ɖe nukunu ƒe dɔ yi ke le ewɔm le mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe me la ta. Efia mí be eli gba kple mí le be yeaɖe mí, elabe míeku ɖe ye nu. Yeakɔ mía ɖo kɔkɔƒe, elabe míenya wò ŋkɔ. Nyateƒe, èle ɖe ɖokuiwò fia, èle ɖe wò asi sesẽ fia, èle ɖe wò dziɖuɖu fia. Aƒetɔ, le ŋdi ya míegblɔ na wò be akpe. Míegblɔ be bubu le luʋɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe me, le Mawuvi ɖe sia ɖe ƒe agbe me. Ɖe dɔ yiwo le wɔ, ɖe dɔ gãgã yiwo le wɔ ƒaƒã. Míegblɔ nɔ be akpe. Akpe nɔ ɖe amenuveƒe dɔ yi ke nèɖo ɖi be yeawɔ ɖe todzinɔla ɖe hã ƒe agbe ta le ŋdi ya. Míegblɔ nɔ be akpe. Akpe na wò be enya mado dzodzro o. Ne nya do la, wò ŋutɔ nègblɔ le wò nya be yekpɔna gbɔ be nyaa wɔna eƒe dɔ hafi wòtrɔ gbɔna va na ye. Efia be nya dza tu ka ame aɖe le ŋdi ya. Enya dza ɖe ga ame aɖe le ŋdi ya. Edza enya dza wɔ nukunu le ame aɖe ƒe gbɔgbɔ me. Le ame aɖe ƒe luʋɔ me. Aƒetɔ, míegblɔ be akpe. Míegblɔ be bubu na wò le ŋdi ya, le Kristo Yesu, míaƒe avuléla ƒe ŋkɔa dzi, eye míedo gbe ɖa sia le. Amen. Le gaƒoƒo ya mea, míabia Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe be nazã Yesu ƒe ʋua ne wòakɔ le tsi na luʋɔ ɖe sia ɖe le ŋdi ya. Nele tsi na mí, nele tsi na mí, nedzra mí ɖo le hiã me, nedzra mí ɖo, neɖe dzidadawo ɖa, mɔxenu yiwo katã, gbɔgbɔme mɔxenuwo le ŋdi ya, neɖe wo ɖa. Neɖe wo ɖa le ŋdi ya, neɖe wo ɖa le ŋdi ya, neɖe wo ɖa le ŋdi ya, neɖe mɔxenuwo ɖa. Yesu ƒe ʋua newɔ dɔ le eɖokui si. Ei, rakindaya masakatarindaya mama. Eʋua newɔ dɔ. Eʋua neɖe mɔxenuwo ɖa. Eʋua neɖe viviti ɖa, neɖe blukɔ ɖa. Eʋua neɖe gbetetewo ɖa, neɖe Abosam ɖa, neɖe lie vɔ̃wo ɖa le Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋusẽ la nu. Yandola basakata rikando ya mama yanda ya makinda rende ya masakata kata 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 kata. Míabia be Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ne pra control eƒe gbɔgbɔ ne pra control ne pra control le gaƒoƒo ya me. Gbɔgbɔ Kɔkɔe ewò manɔe mea mí mate ŋu awɔ naɖeke o. Míena wò zi le aya ƒe aʋala dzi le ŋdi ya. Míena wò zi be va pra control na nu sia nu yi ke míawɔ le ŋdi ya. Wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋusẽ. Wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋusẽ, wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋusẽa neɖe zɔ le ŋdi ya, neɖe zɔ wòaɖe gbɔgbɔmeŋusẽwo ɖa, wòaɖe vivimeŋusẽwo ɖa, wòaɖe aɖikawo ɖa, wòaɖe adzewo ɖa, wòaɖe nugbeɖoɖowo ɖa, ɖoɖo yiwo katãkatã Abosam ɖo le ŋdi ya. Ee, Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe kɔntro nàgbã wo ɖe míaƒe afɔ te le Yesu ƒe ŋkɔ me, agblẽ woƒe dɔdeasi ɖesiaɖe dome. Wò ŋkɔ ŋuti na kɔ ƒaƒã le ŋdi ya. Wò fiaɖuƒe aɖe va xɔ zi me nɔ, elabe woŋlɔe ɖi be afi ke wò fiaɖuƒe ɖea, fiaɖuƒe bubu aɖeke meganana anyi o. Le Yesu Kristo, míaƒe avuléla ƒe ŋkɔa dzi eye míedo gbe ɖa sia le. Amen. Yesu ɖe mí tso ku me loo, ena míagbe mavɔ. Ya ta. Akpedada sɔe dzene. Aʋafia ɖe mí tso ku me loo, ena míagbe mavɔ. Ya ta. Akpedada sɔe dzene. Nyateƒee Yesu ɖe mí tso ku me ye wòna mí agbe mavɔ. Le ŋdi ya yi ke wòna mí agbe mavɔ ƒe ŋusẽ ta, míenɔ te le eƒe atsɛkpakpa ma le ŋdi ya be míegblẽ Abosam ƒe dɔdeasi ɖesiaɖe yi ke wòɖo le ŋdi ya. Míegblẽ dome le Gbɔgbɔ la ƒe ŋusẽ nu. Eye wo katã tsia tsitre ɖe Mawu ƒe nya la ŋutia, míekɔ ʋua gblẽ dome le gaƒoƒo ya me. Elabe woŋlɔ ɖi be ne woɖe aɖaŋu na Yehowa be yeagblẽ dome, ne woɖɔ gbe ɖi edzi naɖe le woaƒo, ne wote bla edzia, woado kpoe. Le ŋdi ya, ŋusẽ yiwo katã katã natsi tsitre la le Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋusẽ la nua, Yehowa gblẽ dome le ŋdi ya. Yehowa gblẽ dome le ŋdi ya le eƒe nya nua. Egblẽ dome le ŋdi ya, eye mía hã míeɖe gbe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míegblẽ dome le ŋdi ya, míegbã viviti ƒe ŋusẽwo ɖe anyi, míede aɖikawo ɖe to, míede se na gbɔgbɔ yiwo katã tsia tsitre ɖe ya ƒe aʋalawo dzi. Gbɔgbɔ yiwo katã nana bena ne le nya sema, enya ma mase nya o, vɔ enya mawɔ dɔ le me oa, Mawu ƒe ŋusẽ nede se na gbɔgbɔwo ƒe dɔwɔwɔ. Enya si wosena nya ye nya ƒe ŋusẽ wɔna dɔ le ame me. Ŋusẽ yiwo katã nana Ƒomegbɔgbɔ yiwo katã na be nàse nya vɔ nya mawɔ dɔ le mewòa? Míede se na ŋusẽ mawo le ŋdi ya be ame sia ame yi ke nase nya la, oo, woakpɔ katsutsu, woakpɔ gaɖeɖe, woakpɔ dziɖuɖu le gowo katã me le Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋusẽ nu. Eye míebia Mawu ƒe ametakpɔkpɔ, Mawu ƒe ŋusẽ bena ne proteger eƒe amesiamina, Mawu ƒe ŋusẽ neɖu dzi ɖe le goawo katã me, elabe enya ƒe ŋusẽa neɖe zɔ le eyama me. Enya ƒe ŋusẽ neɖe zɔ, enya ƒe ŋusẽ neɖe zɔ. Enya nedo abe dzo, enya nedo abe nyateƒe ene, enya nedo abe yi, enya nedo abe hama, enya negbã nu kɔkɔ sia nu kɔkɔ, enya newɔ aʋa le eɖokui si, enya neɖe mɔxenuwo ɖa, enya neɖe mɔxenuwo ɖa, ye enya nenye akɔtakpoxɔnu na ya ŋutɔ le Gbɔgbɔ la ƒe ŋusẽ la nu, le Yesu Kristo, míaƒe avuléla ƒe ŋkɔa dzi, eye míedo gbe ɖa sia le eŋu la ta eva eme. Amen. Ô Père, nous voulons te donner la gloire ce matin, car tu en es digne. Nous t'adorons, nous t'élevons, nous t'exaltons, Seigneur. Car ton nom est au-dessus de tout nom. Tu es le Dieu qui vit éternellement. Oh Seigneur, reçois la gloire. Wòe nye Mawu yi mavɔ me. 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 Wòe nye Mawu yi mavɔ. Wòe nye Mawu. Wòe nye Mawu yi mavɔ me. Wòe nye Mawu yi mavɔ me. Oh, wòe nye Mawu yi mavɔ me. Wòe nye Mawu yi mavɔ. Wòe nye Mawu. Oh, yi mavɔ me. Oh, wòe nye Mawu yi mavɔ me. Wòe nye Mawu yi mavɔ me. Wòe nye Mawu yi mavɔ me. Bubu na wò, míetsɔ bubu na wò. Bubu na wò, míetsɔ bubu na wò. Wòe nye blema Mawu ma si metrɔna gbeɖe o. Míetsɔ bubu na wò yi ɖe mavɔ me. Wòe nye blema Mawu ma si metrɔna gbeɖe o. Míetsɔ bubu na wò yi ɖe mavɔ. Bubu na wò, bubu na wò. Míetsɔ bubu na, bubu na wò. Oh, míetsɔ bubu elabe wòe nye blema Mawu esi metrɔna gbe. Oh, míetsɔ bubu na wò yi ɖe mavɔ. Wòe nye blema Mawu ma si metrɔna gbeɖe o. Míetsɔ bubu na wò yi ɖe ma. Wòe nye blema Mawu ma si metrɔna gbeɖe o. Míetsɔ bubu na wò yi ɖe mavɔ. Wòe nye blema Mawu ma si metrɔna gbeɖe o. Míetsɔ bubu na wò yi ɖe mavɔ. Aʋafia Yehowa. Amenuvela Fofo Mawu. Ŋusẽ nye tɔ. Wò ɖa. Ŋusẽ nye tɔwò. Aʋafia Yehowa. Aʋafia Yehowa. Yehowa. Amenuveve fofo Mawu. Mawue nye ŋusẽ nye tɔwò ɖa. Oh, ŋusẽ nye tɔwò. Ŋusẽwo katã ŋusẽ nye tɔwò ɖa. Ah, ŋusẽ nye tɔwò ɖa. Ŋusẽ nye tɔwò ɖa. Ŋusẽ nye tɔwò ɖa. Yesu ŋusẽ nye tɔwò ɖa. Hey, ŋusẽ nye tɔwò ɖa. Oh Seigneur. Ŋusẽ nye tɔwò ɖa. Ah, ŋusẽ nye tɔwò Nye tɔwò ate ɖa. Ne tɔwò woava hã. Eƒe amenuveve mate ɖa o. Ne tɔwò ate ɖa. Ne tɔwò woava hã. Eƒe amenuveve mate ɖa o. Ne tɔwò ate ɖa. Ne tɔwò. Oh Seigneur, ne tɔwò woava hã. Eƒe amenuveve mate ɖa o. Ne tɔwò ate ɖa. Ate ɖa. Ne tɔwò woava hã. Eƒe amenuveve mate ɖa o. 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 Ne tɔwò. Ne tɔwò woava hã. Eƒe amenuveve mate ɖa o. Ne tɔwò ate ɖa. Ate ɖa. Ne tɔwò woava hã. Eƒe amenuveve mate ɖa o. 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 Oh, ne tɔwò ate ɖa. Ne tɔwò woava hã. Eƒe amenuveve Mate ɖa o. Yehowa, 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 bubu na wò. Yehowa, Yehowa, Yehowa. Bubu na wò. Yehowa. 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 Bubu na wò. Yehowa. Bubu na wò. Yehowa. Bubu na wò. Yehowa. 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 Bubu. Ye Mawu eya ta makafui. Fofonye ƒe Mawu. Eya ta madoe ɖe dzi. Yehowa ye nye aʋawɔla. Ye ŋkɔe nye Yehowa. Ye ŋkɔe nye Yehowa. Ye ŋkɔe nye Yehowa. Ye ŋkɔe nye Yehowa. Oh, Yehowa, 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 Yehowa. Bubu na wò. Yehowa, Yehowa, Yehowa. Bubu, bubu. Yehowa, Yehowa, Yehowa. Bubu na wò. Yehowa, Yehowa. Eh. Bubu. Oh. Míesɔ bubu na wò, míedo wò ɖe dzi, míekafu wò. Elabe wòe nye Mawu tso blema me yi ɖe mavɔ me. Wòe nye Mawu, míesubɔ wò, míedo wò ɖe dzi, míekafu wò. Míetsɔ bubuwo katã na wò. Elabe wòe dze na bubu. Míesubɔ wò ŋkeke. Hallelujah. Jesus. Bubu. Alléluia. Amen. Míetsɔ ŋutikɔkɔe na Mawu ɖe egbe ƒe ŋkeke la ta. Nous donnons toute la gloire à Dieu pour cette journée d'aujourd'hui. Elabe Mawu gana amenuveve mí. Parce que Dieu nous a encore fait grâce. Egana mí gaƒoƒo ya. Il nous a accordé cette heure. Míado gbe ɖa. Prions. Mía Mawu kɔkɔetɔ míeda akpe na wò ɖe ɣeyiɣi ya ta. Dieu Saint, nous te remercions pour cette opportunité. Míetsɔ gaƒoƒo ya kple ɣeyiɣi ya katã gblẽ ɖe asiwò me. Nous te confions ce temps et ce moment Be va ƒo nu to mía dzi na wò dukɔ. De venir parler au travers de nous à ton peuple. Va ɖe gbeƒã wò ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya. Viens déclarer ta parole de délivrance. Va ɖe gbeƒã wò nyateƒe ƒe nya. Viens proclamer ta parole de vérité Bena wò nya wòawɔ dɔ le xexe bliboa katã me. Pour que ta parole impacte le monde entier. Le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Míegada akpe na Mawu ɖe eya ta zi ɖeka ke. Nous remercions une fois encore le Seigneur pour ce moment. Ebia tso mía gbɔ bena vovoyi li o, vovoyi meli o, míayi ɖe nyanyui la dzi. Il a recommandé de notre part que, en temps favorable ou pas, d'aller et de prêcher sa parole. Míaƒe tanya míele ƒo nu ƒo ku ɖe subɔsubɔ nyateƒetɔ ŋuti. Nous parlons toujours du thème de la vraie adoration. Aƒetɔ la ɖe subɔsubɔa gɔme. Le Seigneur a expliqué l'adoration. Eye míeɖe Mawu nya tso Yohanes ƒe agbalẽ tame 4 kpukpui 30 yi ɖe 36 me. Et nous avons tiré ce message de Jean 4, versets 23 26. Eye míaxlẽ kpukpui 33a ko. Nous allons juste lire le verset 23. Gake gaƒoƒo gbɔna eye wòde azɔ. Mais l'heure vient et elle est déjà venue Si nyateƒe gbedoɖalawo ado gbe ɖa na Fofo la le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Que les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Elabena Fofo la dia gbedoɖala siawo tɔgbe. Car le Père demande de tels adorateurs. Yesu nɔ nu ƒoƒom gba kple nyɔnua le vudoa to. Jésus discutait avec cette dame-là autour du puits. Eye nyɔnua ya ƒe tamesusue nye gaƒoƒoa li gbɔna egadzidzi. Et la femme, pour elle, elle attendait encore l'heure là. Eye Aƒetɔ la nɔna na wòanye bena gaƒoƒoa de eye wòsu azɔ. Et le Seigneur lui faisait savoir que l'heure est là et elle est déjà venue. Ne woƒo nu ƒo ku ɖe gaƒoƒo ŋuti la, Lorsqu'on parle d'heure ou de moment, anya be esu. Ça veut dire que c'est déjà arrivé. Ɣeyiɣia de. Le moment est arrivé. Elabena Mawu zãna gaƒoƒowo. Parce que Dieu utilise les temps, Ezãna ɣeyiɣiwo. Il utilise les circonstances, Ezãna azãgbewo. Il utilise les jours. Vɔ fia Yesu nɔ kpe ɖom edzi nyuie bena gaƒoƒoa esu gaƒoƒo ye Yesu gblɔ le fia. Et ici, Jésus précisait que l'heure est déjà là. Il a parlé d'heure. Ne woƒo ƒo ku ɖe gaƒoƒo ŋutia, Lorsqu'on parle d'heure, efia be wɔna aɖeke megali o. Ça veut dire qu'on n'a plus de choix. Efia be gamea esu ye. Ça veut dire que le moment est là. Elabe ne ele nɔ te kpɔ ɣeyiɣi ɖe, Si tu attends un moment, ne ele nɔ te kpɔ gaƒoƒo si ɖe, tu attends une heure précise, ne ele nɔ te kpɔ azãgbe ɖe, si tu attends un jour précis, kakaka ne gamea su la, et lorsque ce jour-là arrive, ke esu. C'est qu'il est arrivé. Ne gaƒoƒoa dea, Si l'heure sonne, ke ede. C'est que c'est sonné. Ke nu yiwo hiã le ɣeyiɣi ma mea, eɖo la wɔ ŋuti dɔ elabe gaƒoƒoa esu. Et ce qu'il faut faire en ce moment précis, tu dois le faire parce que le moment est là. Azãgbewo kpakple ɣeyiɣiwo yiwo nɔna te kpɔ elabe woawo nyana nu yiwo gbɔ dzidzi. On attend toujours les jours et les circonstances parce qu'ils savent ce qui est précisé en leur moment. Vɔ ne wole ƒom ƒo ku ɖe gaƒoƒo ŋutia, Mais lorsqu'on parle d'heure, ke efia bena enua etso aƒe. Ça veut dire que la chose est déjà là. Efia bena enua ŋutɔ va ɖo vɔ. Ça veut dire que le moment est là. Hallelujah. Amen. Ta Mawu zãna ɣeyiɣiwo kple azãgbewo. Donc Dieu utilise les heures et les jours. Eye wòzãna ɣeyiɣi gaƒoƒo hã. Et il utilise aussi l'heure. Nu ka me di be magblɔ? Qu'est-ce que je veux dire par là? Nyagblɔɖilawo ƒo nu ƒo ku ɖe mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe vava ŋuti Les dzidzi. Prophètes ont parlé de la venue de Jésus-Christ. Mose ƒo nu ƒo ku ɖe Aƒetɔ la ƒe vava ŋuti. Moïse a parlé de la venue du Seigneur. Esaia ƒo nu ƒo ku ɖe ŋuti. Esaïe aussi a parlé de lui. Zaharia ƒo nu ƒo ku ɖe Aƒetɔ la ŋuti. Zacharie aussi. Eye Davidewo gblɔ nya ɖi ku ɖe Yesu Kristo Aƒetɔ la ƒe vava ŋuti. Et David aussi a prophétisé de la venue du Seigneur Jésus. Eye Yohanes Mawutsidetanamela hã ƒo nu ƒo ku ɖe Aƒetɔ la ƒe vava ŋuti. Ainsi que Jean le Baptiste a aussi prophétisé de la venue de Jésus. Vɔ eyi ke Aƒetɔ la ŋutɔ va vɔ la, Mais lorsque le Seigneur lui-même est arrivé, eya ƒo nu ƒo ku ɖe gaƒoƒo ŋuti. Lui, il a parlé d'une heure précise. Be gaƒoƒoa esu. Que l'heure est là. Gaƒoƒoa ede. L'heure est déjà venue. Efia be Aƒetɔ la nye dzesi na gaƒoƒo. Ça veut dire que le Seigneur est symbole de l'heure. Elabe tsã la wonɔ te kpɔe le ɣeyiɣiwo kple azãgbewo me. Par le moment passé, ils attendaient les jours de Jésus. Gake ye ŋutɔ va ɖo la, Mais lorsque lui-même est là, gaƒoƒoa de. L'heure a sonné. Elabe Yesu Kristo nye gaƒoƒo. Parce que Jésus, c'est l'heure. Ezɔna ɖe gaƒoƒo dzi. Il respecte les heures. Ta ye nye ɣeyiɣia. C'est lui le moment. Yesu Kristo ye nye gaƒoƒoa. Jésus, c'est le moment. Hallelujah ye. Amen. Nyagblɔɖila geɖewo ƒo nu ƒo ku ɖe eƒe vava ŋuti. Beaucoup de prophètes ont parlé de la venue de Jésus. Ke ye ŋutɔ va, Mais lorsque lui-même est venu, egblɔ gaƒoƒo be nya. Il a parlé d'heure. Hallelujah ye. Amen. Nyateƒe wònye bena gaƒoƒoa ede azɔ nyawo. C'est vrai que le moment est arrivé. Ta no be gaƒoƒoa dea. Donc lorsqu'on parle que le moment est arrivé, Dzadzraɖo kpɔtɛkpɔtɛa koe kpɔtɔ. Il faut qu'on se prépare. Dzadzraɖo kpɔtɛkpɔtɛa. On doit s'apprêter. Ale na dzraɖo kpɔtɛkpɔtɛa. Ye Comment koe kpɔtɔ. t'apprêter pour ce dernier moment-là? Alléluia. Amen. No be gaƒoƒoa dea. Lorsqu'on dit que l'heure est là, Nanewo li ame ɖo la gawɔe le ɣeyiɣi mawo me o. il y a des choses que tu ne pourras plus faire en ces moments-là. Le kpɔɖeŋu na ame ɖe dzadzra ɖo be yeayi teƒe ɖea. Par exemple, si quelqu'un se prépare pour aller à un rendez-vous, Alo ame ɖe nɔ te kpɔ ŋkeke ɖe kple azãgbe ɖewoa. ou quelqu'un attend un jour précis, Eye wole dzadzram ɖo kakakaka gaƒoƒo ƒe nya va ɖo eme ko la. Et il se prépare et à la dernière heure, Nanewo li ame ɖo la gate mu wɔe o. il y a des choses que cette personne ne pourra plus faire. Alléluia. Amen. Nanewo li ame agate wɔe o. Ne wogblɔ gaƒoƒo ƒe nya nanewo li ame agate wɔe o. Lorsque tu es dans la dernière heure, il y a des choses que tu ne peux plus faire. Ne wogblɔ gaƒoƒo ƒe nya. Lorsqu'on parle de heure, Nu vevitɔa ye ko wòle be nawɔ. On doit juste se concentrer sur la chose principale. Elabe gaƒoƒoe. Parce que le moment est là. Alléluia. Amen. Gaƒoƒoe. C'est une affaire d'heure. Nanewo li ko nawɔ koa ye ko nadzo. Et il y a des choses que tu dois faire en cette heure-là précisément. Elabe ne edzi be yeawɔ nuwo katã vɔ gaƒoƒo ye kpɔtɔ la ele ya tsi megbe magate ŋu yi o. Parce que si tu dois tout faire en cette dernière heure-là, tu risques de rater la chose principale. Alléluia. Amen. Ewo le dzadzra ɖo be yeayi teƒe ɖe. C'est toi qui te prépares pour un rendez-vous Eye nenɔ te kakaka dzadzra ɖo kakaka va ɖo gaƒoƒo be nya dzi koa. Et tu te prépares jusqu'à la dernière heure. Eɖo la kpɔ ɖokuiwò gbɔ nyuie. Tu dois vraiment faire attention. Eɖo la tsɔ nanewo koa adze mɔ. Tu dois tout faire, prendre l'essentiel et partir. Nu veviwo ye wowɔna le gaƒoƒo be nya me. On se concentre sur les choses essentielles à la dernière heure. Oh, alléluia. Ye. Amen. Ne míekpɔ Romatɔ ƒe agbalẽ tame 12a. Lorsqu'on on va dans Romains 12, Kpukpui gbã kple evea. Versets 1 et 2, Paulo gblɔ nya ɖe ne Romatɔwo le teƒe ma. L'apôtre Paul a dit quelque chose aux Romains. Kpukpui gbã gblɔ bena. Azɔ mexlɔ̃ nu mi nɔviwo to Mawu ƒe dɔmetɔtrɔ me bena miatsɔ miaƒe ŋutilãwo awɔ vɔsa gbagbe si dzi kɔ si dze Mawu nu. Esi anye mia Mawu subɔsubɔ gbɔgbɔ. Kpukpui ame eve. Eye migana miaƒe anyinɔnɔ naɖi xexe sia me o. Hafi mitrɔ miaƒe nɔnɔme to miaƒe tamesusu ƒe yeye wɔwɔ me boŋ bena miadzro nu siwo nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu si nyo eye wòdzea enu nyuie eye wòle blibo la me akpɔ. Romains 12, versets 1 et 2. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos sacrifices, à offrir vos corps en sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu. C'est votre culte raisonnable. Et ne vous conformez point au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de votre esprit, afin que vous éprouviez que la volonté de Dieu est bonne, agréable et parfaite. Amen. Paulo nɔ gbɔgblɔm ne Romatɔwo bena L'apôtre Paul disait aux Romains mele be woaƒe anyinɔnɔ nagaɖi xexe sia me tɔwo o. Qu'ils ne doivent plus se conformer aux gens du siècle présent. Ne wogblɔ anyinɔnɔ la, Lorsqu'on dit se conformer, eku ɖe agbenɔnɔwo ŋuti. Ça parle du mode de vie. Eku ɖe azɔlizɔzɔwo ŋuti. Ça parle de comment on vit. Eku ɖe nanewo ƒe wɔwɔ ŋuti. Ça parle de comment on fait certaines choses. Eku ɖe nuƒoƒoƒowo ŋuti. Ça parle de comment on parle. Eku ɖe nu sia nu yi ke amegbetɔ la te ŋu wɔ koa, eku ɖe ŋuti. Ça parle des faits et gestes de l'homme. Ta ne wogblɔ be anyinɔnɔ la, enya gã ye. Lorsqu'on parle de se conformer, ça englobe beaucoup de choses. Enu geɖewo le eme. Il y a beaucoup de choses qui sont comprises. Anyinɔnɔa eku ɖe alɔɖeɖe, afɔɖeɖe, nu geɖewo, enuwɔwɔwo, eku ɖe ŋuti, elɔ wo katã ɖe me. Se conformer, ça implique aussi les faits et gestes de tous les jours. Efia be Paulo ɖeɖe nana Romatɔwo nanya alo míawo katã míanye bena Que l'apôtre Paul nous avertissait que míaƒe anyinɔnɔ ɖo la to vovo le xexea me tɔ tɔ gbɔ. Notre mode de vie doit être différent de celui de ce monde. Yes. Ebe eyae nye míaƒe subɔsubɔ gbɔgbɔmetɔ ne tɔ be míetsɔ míaƒe ŋutilãwo sa vɔ na Mawu. Et il dit que si nous offrons nos corps en sacrifice à Dieu, ça sera un culte en esprit pour nous. Megblɔ kokoko bena menye be nayi gbedoxɔ me asubɔ ɖeɖe koa efia bena nenye Mawu subɔla vavã o. Je dis souvent que être vraiment un adorateur, ce n'est pas seulement Aller à l'église. Subɔla vavã ye nye ame yi ke tsɔ eƒe ŋutinuwo tsɔ sa vɔ na Mawu. Le vrai adorateur, c'est celui qui offre ses membres en sacrifice à Dieu. Ne etsɔ wò ŋutinuwo sa vɔ ne Mawua, efia be wò ŋutinu aɖeke meganye tɔ o. Ça veut dire que si tu offres tes membres en sacrifice à Dieu, tu n'es plus propriétaire d'aucun de tes membres. Ne etsɔ wò ŋutinuwo sa vɔ la, magate ŋu zã wò ŋutinuwo ale yi ke dzro wò ŋutɔ. Si tu sacrifies tes membres, tu ne peux plus les utiliser comme tu veux. Egɔme koe nye bena nu sia nu yi ke wotsɔ sa vɔ la meganye amea ŋutɔ tɔ. Ça veut dire que l'objet de sacrifice n'est plus la propriété de la personne. Efia be ame yi ke wòtsɔe sa vɔ na ezu amea tɔ. Ça devient la propriété de celui à qui il a offert ça en sacrifice. Ke mía Kristotɔwo ƒe ŋutinuwo, míaƒe ŋutilãwo, míaƒe alɔwo, míaƒe abɔ, míaƒe amewɔnuwo, míaƒe nu sia nu la ezu Mawu tɔ ɖeka ko. Ça veut dire que nous les chrétiens, nos membres, tous nos membres sont à Dieu seul. Oh, alléluia. Amen. Ne míetsɔ míaƒe ŋutinuwo sa vɔ ne Mawu la, afi ma hafi míele subɔ Mawu le gbɔgbɔ me. Si nous offrons nos corps en sacrifice à Dieu, c'est en ce moment seulement que nous adorons en esprit. Mawu di na subɔla siawo tɔtɔgbe. Dieu recherche de tels adorateurs. Megaŋlɔ be o. Ne l'oublie pas. Yesu be gaƒoƒoa su. Jésus dit que le moment est là Gaƒoƒoa ede. Et elle est déjà venue. Ne wogblɔ be míaƒe anyinɔnɔ megaɖi xexe sia me tɔwo tɔ o la, Si on dit de ne pas se conformer au mode de vie de ce monde, efia bena xexe sia me tɔwo ƒe anyinɔnɔ hã ele vovo. Ça veut dire que ce monde aussi a son mode de vie. Eye Mawu subɔlawo, Mawu viwo ƒe anyinɔnɔ hã ele vovo. Et les enfants de Dieu, les adorateurs de Dieu aussi ont leur mode de vie à part. Kpui ɖe ko la, vovototo le nuawo me. Bref, il y a une différence entre ces deux modes de vie-là. Alléluia ye. Amen. Míaƒe anyinɔnɔ meɖo la ɖi xexe sia me tɔwo tɔ o. Ne pas se conformer au siècle présent. Míɖo la trɔ ɖe míaƒe Mawu, míɖo la trɔ ɖe míaƒe nɔnɔme ŋuti, míɖo la trɔ míaƒe nɔnɔme. Nous devons renouveler notre apparence. Míɖo la trɔ míaƒe tamesusu. Nous devons renouveler notre intelligence. Ne míetrɔ míaƒe nɔnɔme, Si nous changeons notre apparence ne míetrɔ míaƒe tamesusu, et si nous renouvelons notre intelligence eye míaƒe anyinɔnɔ mele ɖi xexe sia me tɔwo tɔ o la, et que notre mode de vie n'est pas conforme à ceux de ce monde, hafi míate ŋu dzro nu yiwo nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu yi ke le blibo la me. C'est ainsi seulement que nous pouvons examiner les profondeurs de Dieu. Alléluia. Amen. Míɖo la trɔ míaƒe nɔnɔme. Nous devons changer notre apparence. Mi meɖo la ɖi xexe sia me Nous tɔwo ne o. devons pas se conformer aux gens de ce monde. Eye míɖo la trɔ míaƒe tamesusu Et hã. nous devons renouveler aussi notre intelligence Ne le trɔ wò nɔnɔme, en changeant ton apparence ne trɔ wò tamesusu, et en changeant ton intelligence. Fi ma hafi nàte ŋu va dzro nu yiwo nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nua nàte ŋu dzro me akpɔ. C'est seulement en ce moment-là que tu peux examiner les profondeurs de Dieu. Elabe Mawu subɔlawo nu sia nu yi ke woawɔ la woɖo la dzroe me akpɔ. Parce que tous les adorateurs de Dieu, quoi qu'ils doivent faire, ils doivent l'examiner. Nu yi wɔ ge mele fifia ɖe, Ce que je dois faire, ele Mawu ƒe lɔlɔ̃nu mea? Est-ce que c'est dans la volonté de Dieu? Enye Mawu ƒe lɔlɔ̃nua? Est-ce que c'est la volonté de Dieu? Edze Mawu nua? Est-ce que c'est conforme à Dieu? Mawu le emea? Est-ce que Dieu accepte? Nu sia nu yi ke míawɔ la, Tout ce qu'on doit faire, míɖo la dzroe me nous akpɔ. devons l'examiner. Eye míɖo la kpɔ bena ɖe ele Mawu ƒe lɔlɔ̃nu mea, ele bliboa. Nous devons voir si c'est dans la volonté de Dieu et dans la volonté parfaite de Dieu. Yes. Mawu ƒe lɔlɔ̃nu le. Il y a la volonté de Dieu Hafi lɔlɔ̃nua li gate blibo. Et il y a aussi la volonté parfaite. Oh, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Xexe sia me tɔwo womebuna susu ya o. Et les gens de ce monde n'ont pas ces pensées-là souvent. Nu sia nu yi ke woawɔ la womedzrona me akpɔ. Tout ce qu'ils font, ils le font sans l'examiner. Womebiana bena ɖe ele Mawu ƒe lɔlɔ̃nu me o. Ils ne se posent pas la question si c'est dans la volonté de Dieu ou pas. Womebiana se be enyo Mawu nu o. Ils ne se demandent pas si c'est agréable à Dieu ou pas. Womebiana se be ele blibo o. Ils ne se demandent pas si c'est parfaitement dans la volonté de Dieu. Womebiana se be Mawu le me o. Ils ne demandent pas si Dieu accepte ces choses-là. Wowɔnɛ koe. Ils le font dans la hâte. Mía Mawu viwo la, Nous, les enfants de Dieu, mía Mawu subɔlawo la, nous, les adorateurs de míabe Dieu, yiwo le subɔ Mawu le gbɔgbɔ kple nyateƒe me la, nous qui adorons Dieu en esprit et en vérité, meɖo la nɔ na míawo ya nenema o. nous ne devons pas vivre ainsi. Ye ta Yesu apostolo Paul nɔ gbɔgblɔm be míadzo ɖa le xexe sia me tɔwo gbɔ, míama ɖa tso xexe sia me ƒe nuwɔwɔwo gbɔ. C'est pourquoi l'apôtre Paul dit de se séparer du mode de vie de ce monde. Ne mi mema ɖa tso xexe sia me ƒe anyinɔnɔwo ƒe nuwɔnawo gbɔ o la, Si nous ne nous séparons pas de ce monde, Mate ŋu va dzro nu yiwo nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu yi ke le blibo la me o. Tu ne Mate ŋu dzro eme o. Tu ne pourras pas examiner la volonté parfaite qui est en profondeur de Dieu. Ne nye Mawu subɔla, Si tu es adorateur de Dieu, bia se bena ɖe. Pose-toi la question. Nu yi medzi be mawɔ fifia Ce ɖe. que je veux faire, Nu yi medzi be mawɔ ce ɖe. que je veux faire, Ele Mawu ƒe lɔlɔ̃nu me. est-ce que c'est dans la volonté de Dieu? Mawu le emea. Est-ce que Dieu l'accepte? Nyateƒe subɔlawo la, Les vrais adorateurs woƒe anyinɔɖo la to vovo. Doivent vivre différemment. Alléluia. Amen. Nyateƒe subɔlawo la, Les vrais adorateurs womeɖo la ɖi xexe sia me tɔwo. Ne doivent pas se conformer au monde. Míaƒe anyinɔnɔ meɖo la ɖi xexe sia me tɔwo ƒe anyinɔnɔwo Notre o. mode de vie ne doit pas être conforme au mode de vie de ce monde. Nyateƒe subɔlawo la, Les vrais adorateurs woɖo la dzro e, Mawu ƒe lɔlɔ̃nu me akpɔ. Doivent examiner la volonté de Dieu. Nyateƒe subɔlawo la, Les vrais adorateurs woɖo la trɔ woƒe nɔnɔme. Doivent changer leur apparence. Alléluia. Amen. Aƒetɔ nɔ gbɔgblɔm be Le Seigneur dit gaƒoƒo la de que le moment est venu eye wòsu azɔ et elle est déjà là. Be nyateƒe subɔlawo Que la les vrais adorateurs woasubɔ Mawu Fofo la l'adoreront le nyateƒe en vérité kpakple gbɔgbɔ me. Et en esprit. Elabe Mawu dzina nene ƒe subɔla siawo tɔgbe. Parce que Dieu recherche de tels adorateurs. Ta ne nàsubɔ Mawu le nyateƒe me la, Donc si tu dois adorer Dieu en vérité, eɖo la trɔ wò nɔnɔme. Tu dois changer ton apparence. Ne nàsubɔ Mawu le nyateƒe me la, Si tu veux adorer Dieu en vérité, eɖo la trɔ wò tame tu susu. Dois changer, renouveler ton Ne intelligence. àsubɔ Mawu le nyateƒe me la, Si tu veux adorer Dieu en vérité, eɖo la dzi nu si nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Tu dois rechercher la volonté de Dieu. Me lɔlɔ̃nua ɖeɖe ko. Ce n'est pas juste la volonté, Lɔlɔ̃nu yi ke nyo. Mais la volonté qui est bonne. Egɔme be lɔlɔ̃nu yi ke nyo Mawu nu. Ça veut dire que la volonté qui est bonne à Dieu. Menye nyo Mawu nu ɖeɖe ko. Mais pas seulement que c'est bon à Dieu, Si ke le blibo. Mais qui est parfaite. Oh, alléluia. Amen. Eɖo la dzi Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Tu dois chercher la volonté de Dieu. Ta ne mema ɖa tso xexe sia me tɔwo gbɔ o la, Mais si tu ne te sépares pas de ce monde, wò susu mate ŋu trɔ o. Tes pensées ne peuvent pas être changées. Wò anyinɔnɔ mate ŋu trɔ o. Et ton mode de vie aussi ne peut pas être changé. Eye madzi nu yi ke ne nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu hã o. Et tu ne pourras pas rechercher la volonté de Dieu. Alléluia ye. Amen. Ne wole ƒoƒo ku ɖe xexea me ŋutia, Lorsqu'on parle du monde, e, agbenɔnɔ ɖe wònye. C'est un mode de vie. Eya xexea me tɔwo ɖeɖe koe nɔnɛ. Et c'est seulement les gens du monde qui l'amènent. Eye Mawu viwo hã la, Et les enfants de Dieu aussi, woa woƒe agbenɔnɔ li. Ils ont aussi un mode de vie. Eye ame yiwo nye Mawu viwo, Mawu subɔla vavãwo la, Et les vrais adorateurs de Dieu aussi, woawo hã koe nɔna nene ƒe agbe mawo. C'est eux seuls qui peuvent vivre le mode de vie des enfants de Dieu. Praise the Lord ye. Alléluia. Aƒetɔ la medzi be nuwo ne tsaka o. Le Seigneur ne veut pas que nous mélangions les choses. Medzi bena amegbetɔwo hã woatsaka o. Ils ne veulent pas aussi que les hommes se mélangent. Edzi be ye subɔlawo la, Il veut que ses adorateurs woaɖe vovo. Se différencient. Nenema xexeametɔwo hã woaɖe vovo. Ainsi que les gens du monde aussi se différencient. Elabe ame yiwo nye xexeametɔwo la, Parce que les gens du monde, woa hã wokplɔ xexeame ɖo yina. Ils suivent le monde. Eye ame yiwo nye Mawu vi vavãwo la, Et les vrais enfants de Dieu aussi, eye wosubɔna Mawu le nyateƒe kpakple gbɔgbɔ me la, et qui adorent Dieu en esprit et en vérité, woa hã wokplɔ Mawu yi ke ne nye gbɔgbɔa ɖo. Eux aussi, ils ont suivi Dieu qui est esprit. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Míɖo la trɔ míaƒe nɔnɔme. Nous devons changer notre apparence. Míɖo la trɔ míaƒe Nous tamesusu. devons renouveler notre esprit, Míɖo la notre trɔ míaƒe intelligence. gɔmesese. Nous devons changer notre entendement. Nenema dzi Mawu le tso mía gbɔ. C'est là ce que Dieu cherche de nous. Megaŋlɔ be o Mawu vi. Ne l'oublie pas, enfant de Dieu. Tsɔ ɖokuiwò wɔ vɔsa gbagbe. Offre-toi comme un sacrifice vivant. Ne mekɔ ɖokuiwò wɔ vɔsa gbagbe la Mawu o la, Si tu ne t'offres pas comme sacrifice vivant à Dieu, nene ƒe nɔnɔme yawo mate ge ɖe wò agbe me. Ces propriétés-là ne peuvent pas être dans ta vie. Nene ƒe nu yawo la mate ŋu kpɔe o. Ces choses-là que nous venons de citer ne peuvent pas être dans ta vie. Eye mate ŋu dzro nu yiwo nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu yi ke le blibo si dze Mawu nu. Et tu ne peux pas examiner la volonté de Dieu qui lui est agréable. Mawu ne yra ame ɖe yi ke se míaƒe ŋkɔ le Que Dieu ŋutia. bénisse quelqu'un qui nous a suivis. Eya nye gbedeasi yi ke Mawu tsɔ na mí. C'est le message que Dieu nous a donné. Ne wogblɔ be gaƒoƒoa su ede azɔa, Si on dit que le moment est arrivé, anya bena Yesu Kristo ƒe tɔtrɔ va zi evelia ƒe gaƒoƒoa ye le dedem. ça veut dire que c'est la seconde venue de Jésus qui s'approche. Ne ame ɖe gava le ku ɖe xexea me ƒe nuwɔnawo, xexea me ƒe agbenɔnɔwo ŋutia, Si quelqu'un s'accroche encore aux choses du monde et au mode de vie du monde, menya gaƒoƒoa o, tu ne connais pas l'heure. Menya ɣeyiɣia Tu o. ne connais ni le moment. Ɣeyiɣiawo to vovo. Les temps sont différents. Gaƒoƒowo to vovo. Les moments sont différents. Nudzɔdzɔwo hã wole to vovo. Et les événements aussi sont spéciaux. Eye xexea me ƒe nudzɔdzɔwo katã. Et tous les événements de ce monde, Wole kpe ɖom Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe tɔtrɔva zi evelia dzi. Ils confirment la seconde venue de Jésus. Enu geɖegeɖewo le kpe ɖom eƒe tɔtrɔva zi evelia dzi. Beaucoup de choses confirment sa seconde venue. Ke mía Mawuviwo la, Donc nous, les enfants de Dieu, míame yiwo le subɔ Mawu le nyateƒe kpakple gbɔgbɔ me la, nous qui l'adorons en esprit et en vérité, gaƒoƒo ɖe le su na mí. Il y a une heure qui s'approche. Ɣeyiɣi ɖe le de na mí. Un moment arrive pour nous. Azãgbe ɖe le ɖo na mí. Il y a un jour qui s'approche pour nous. Praise the Lord ye. Alléluia. Aƒetɔ la na míenyae bena Le Seigneur nous a fait savoir mí le xexea me vɔ la, que nous sommes dans ce monde, mí menye xexea me tɔ. Mais nous ne sommes pas du monde. Aƒetɔ la tɔ míenye Nous hafi le xexea me. Nous sommes pour le Seigneur avant de vivre dans ce monde. Eta xexea me meɖoa to mí o. C'est pourquoi le monde ne nous écoute pas. Elabena meɖo to Aƒetɔ la hã o. Parce qu'ils n'ont pas écouté le Seigneur. Ta mate ɖo to míawo Donc, hã o. ils ne peuvent pas nous écouter aussi. Míaƒe agbenɔnɔ to vovo. Notre vie est différente. Míaƒe nuƒoƒoƒo hã ɖo la to vovo. Nos paroles aussi doivent être différentes. Míaƒe tamesusu ɖo la to vovo. Notre pensée aussi doit être différente. Eɖo la to vovo le xexea me tɔwo gbɔ. Ça doit être différent de ceux du monde. Praise the Lord ye. Alléluia. Ena míenyae nyuie bena Il nous a fait savoir ne xexea me lé fu mí la, que si le monde nous hait, megawɔ mo ya na mí o. ne soyons pas étonnés. Eye wotre fuléle tutu gbã. Parce que c'est lui qu'ils ont haï le premier. Ta nu yi ke wolé fu alo nu yi ke Aƒetɔ la tri la, míawo hã míɖo la tri. Ce que le Seigneur a haï, nous aussi nous devons le haïr. Nenema ke ale ke xexea me lé fu Aƒetɔ Yesu la, elé fu míawo hã. De la même façon que ce monde hait le Seigneur Jésus, ce monde nous haïra aussi. Ta Mawu vi ɖeke megasusui bena Donc aucun enfant de Dieu ne pense xexea me le ya ʋu du kplɔ ye ɖo o. que le monde l'accueillera, Xexea me tɔ le ya lɔ̃ yeƒe nya que gbɔ. le monde l'aimera. Xexea me la lé fu o. Le monde va te haïr. Xexea me la tsri o. Le monde va te détester. Vɔ Aƒetɔ la la lɔ̃. Mais le Seigneur t'aimera. Aƒetɔ la la xɔ o. Le Seigneur t'accueillera. Xexea me la gbe o. Le monde va te rejeter. Vɔ Aƒetɔ la la xɔ o. Mais le Seigneur va t'accueillir. Xexea me la nya o. Le monde va te chasser. Vɔ Aƒetɔ la la xɔ o. Mais le Seigneur va te Mawu ne recueillir. yra ame sia ame ke se gbe ya. Que Dieu bénisse quelqu'un qui a écouté Eyae nye cette voix. ɖeɖekpɔkpɔ la ƒe gbe. C'est la voix du salut. Mawu ne yra mi. Que le Seigneur vous bénisse. Mia mise miabe mise Mawu subɔla Pastor Gakpe Daniel Ici, c'est le pasteur Gakpe Daniel kple nye gbegɔmeɖela Fome Asɔgbage. Avec mon interprète Fome Asogbage. Míetso hame yi ke woda ŋkɔ ɖe dzi bena Nous venons de l'église Nyateƒe be hame de la vérité yi ke ɖena ga. Affranchie. Nyateƒe yi tsona ga. C'est la vérité qui affranchit. Nyateƒe yi nana ŋutifafa. C'est la vérité qui donne la paix. Mawu ne yra mi. Que le Seigneur vous bénisse. Mi ɖe míado gbe ɖa. Nous allons prier. Mía Mawu nuteƒewɔla kɔkɔetɔ kple dzɔdzɔetɔ. Notre Seigneur fidèle, saint et juste, Míeda akpe na wò ɖe wò nya mavɔ la ta. nous te remercions pour ta parole éternelle. Ètsɔ wò nya na mí. Tu nous as donné ta parole. Egblɔ na mí be míatsɔe na dukɔa. Tu nous as dit de la donner au peuple. Míetsɔ wò nya na wò dukɔa. Nous l'avons donné au peuple. Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe. Dieu esprit, Mi ɖe kuku na wò. s'il te plaît, Wò nya ne wɔ dɔ le míaƒe dziwo me. Que ta parole œuvre dans nos cœurs. Wò nya ne nye nyateƒe kpakple agbe le mía me. Que ta parole soit esprit et vie en nous. Nu sia nu yi ke nalé luʋɔ ɖe abla be mase nya ya, malé ɖe nya ya ŋuti, matrɔ ɖe nya ya ŋuti o la. Tout ce qui tient en captivité une âme pour qu'elle n'écoute pas cette parole, Medo gbe ɖa be kawo katã ne tso le gbɔgbɔ me. Je prie que tous les liens spirituels soient brisés, Kawo ne tso le ŋutilã me. Que les liens physiques soient brisés. Eye wonye beble ƒe gbɔgbɔ. Tout ce qui sont les paroles séduisantes, trompeuses, Eye womenana be míawɔ ɖe nyawo dzi o. qui ne nous permettent pas de faire selon la parole Eye wotsɔna nya bubuwo tena míaƒe susuwo me tsakana nyateƒea. Et qui nous confusent, qui confusent la vérité avec d'autres paroles. Mema wo ɖa le luʋɔwo gbɔ. Je les sépare des âmes. Mema wo ɖa le míaƒe tamesusuwo Je gbɔ. les sépare de notre intelligence Le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me. par la puissance du Saint-Esprit. Eye medo gbe ɖa bena Et je prie que míanɔ agbe le nya me. de vivre dans la parole Eye míanɔ te kpɔ ɣeyiɣi ma. Et d'attendre ce moment-là. Be gaƒoƒoa de vɔ. Parce que le moment est déjà là. Ɣeyiɣia su. Ce temps est déjà là. Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe. Dieu Saint-Esprit, Akpe na wò. Merci Le ɣeyiɣia ta. Pour ce moment. Le mía Aƒetɔ. Au nom de notre Seigneur Le mía Aƒetɔ ɖela Yesu et notre Kristo. Sauveur Jésus-Christ. Amen. Amen. Anyigbawo katã. Dukɔwo katã amida aƒe. Anyigbawo katã, anyigbawo katã, bɔbɔbɔbɔ, mido Yehowa ɖe dzi. Dukɔwo katã amida aƒe nɛ. Oye nyamakwe, edze na bubu, edze na bubu, tso mavɔ yi mavɔ me. Oye nyamakwe, edze na bubu, edze na bubu, tso mavɔ yi mavɔ me. Anyigbawo katã, anyigbawo katã, bɔbɔbɔbɔ, mido Yehowa ɖe dzi. Dukɔwo katã amida aƒe nɛ. Anyigbawo katã, anyigbawo katã, mido Yehowa ɖe dzi. Dukɔwo katã amida aƒe nɛ. Oye nyamakwe, edze na bubu, edze na bubu, tso mavɔ yi mavɔ me. Oye nyamakwe, edze na bubu, edze na bubu, tso mavɔ yi mavɔ me. Le monde entier te rend l'œuvre, le monde entier te loue. Le roi, le monde entier te rend l'œuvre, le monde entier te loue. Où le roi, Alléluia, Père céleste, oh Père céleste, le monde entier te rend la gloire, le monde entier te loue. Le roi, le monde entier te rend la gloire, le monde entier te loue. Le roi. Oh, le monde entier te rend la gloire, le monde entier te loue. Le roi, le monde entier te rend la gloire, le monde entier te loue. Alléluia, le monde entier te rend la gloire, le monde entier te loue. Le roi, le monde entier te rend la gloire, le monde entier te loue. Le roi. Hey. Hey. Te rend la gloire, le monde entier te loue. Le monde entier te rend la gloire, le monde entier te louera. Hey. Ebenezer, Mawu ƒe amenuveve, nuku siwo Mawu wɔ, natsɔ agbedada nɛ. Ebenezer, Mawu ƒe amenuveve, nuku siwo Mawu wɔ, natsɔ agbedada nɛ. Ebenezer, Ebenezer, Mawu ƒe amenuveve, nuku siwo Mawu wɔ, natsɔ agbedada nɛ. Ebenezer, Ebenezer, oh, Mawu ƒe amenuveve, Nuku siwo Mawu wɔ, natsɔ agbedada nɛ. Mabadi, Mabadi Ebenezer, Mawu ƒe amenuveve, nuku siwo Mawu wɔ, natsɔ agbedada nɛ. Mabadi, Mabadi Ebenezer, Mawu ƒe amenuveve, nuku siwo Mawu wɔ, natsɔ agbedada nɛ. Ebenezer, Ebenezer, Mawu ƒe amenuveve, nuku siwo Mawu wɔ, natsɔ agbedada nɛ. Ebenezer, Ebenezer, Mawu ƒe amenuveve, nuku siwo Mawu wɔ. Kafu Mawu, elabe Mawu be dɔme nyo. Dzi ha kafu Mawu, elabe Mawu be dɔme nyo. Dzi ha kafu Mawu, dzi ha, Dzi ha, dzi ha, dzi ha. Oh, Dzi ha kafu Mawu, elabe Mawu be dɔme nyo. Dzi ha kafu Mawu, elabe Mawu be dɔme nyo. Oh, dzi ha kafu Mawu, elabe Mawu be dɔme nyo. Oh, dzi ha kafu Mawu, elabe Mawu be dɔme nyo. Dzi ha kafu Mawu. Come on. Hey. Elabe Mawu be dɔme nyo. Dzi ha kafu Mawu. Hey. Mawu be dɔme nyo. Dzi ha kafu Mawu. Mina miado donone, mina miado donone, mina miado donona Yesu ewonutu. Mina miado donone, mina miado donone, mina miado donona Yesu ewonu. Mina mina lo, Mina miado donone. Eh, mina miado donone. Eh, mina miado donona Yesu ewonu. Mina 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 lo. Mina miado donone. Eh, Mina miado donone. Hallelujah. Mina miado donona Yesu ewonu. Do donone, do donone. Hallelujah. Donone. Eh, mina miado donona Yesu ewonu. Do donone, do donone, eh, do donone, eh, mina miado donona Yesu ewonu. Hallelujah, mina miado donone, eh, mina miado donone. Hallelujah, mina miado donona Yesu ewonu. Hallelujah, mina miado donone. Oh, mina miado donone. Eh, mina miado donona Yesu ewonu. Do donone, do donone. Do donone. Mina miado donona Yesu ewonu. Do donone, do donone. Do donone. Mina miado donona Yesu ewonu.